Саха сиригэр бу иннинэ элбэх дьон кыттыылаах икки Гиннес рекорда олохтонон турар. Тэҥинэн 1344 киһи хомуска оонньообута уонна былырыын Үс Хатыҥҥа үрүҥ тунах ыһыах кэмигэр 15 тыһыынчаттан тахса киһи оһуохай хаамытыгар түмсүбүтэ. Оттон быйыл тэрийээччилэр тэҥинэн кымыс иһитигэр рекорд олохтуур баҕалаахтар. Бэлэмнэнии хайдах бара турарын Ньургуяна Егорова сиһилии кэпсиир. Здесь у нас вот эта емкость на тонну, на одну тонну. Гиннес рекорд олохтоноругар сөптөөх биэ кымыһа ыанан киирдэ. Куорат дьаһалтатын кытта дуогабар быһыытынан Тулагы, Хатас, Кэҥкэмэ учаастагын уонна Нам улууһун бааһынай хаһаайыстыбалара үлэлэстилэр. Быйылгы бу ыһыахха Туймаада ыһыаҕар Гиннес рекорда олохтонорунан быйыл хаһааҥҥытааҕар да элбэх кымыс бэлэмнэниллэ турар билигин. Бу бу кымыһы бэлэмнииргэ биһиги 2 тонна курдук үүтү Биэ үүтүн бэлэмнээтибит. Биһиги бу ыһыахпытыгар Гиннес рекордун олохтооһун үчүгэйдик барарыгар эрэллээхпит. Күннэтэ Роспотребнадзор үлэһиттэрэ сыах үлэтин кэтииллэр, кымыс хаачыстыбатын бэрэбиэркэлээн көрөллөр. Олохтоох лабораторияҕа утах белога, сыатын хойуута, битэмиинэ барыта чуолкайданар. Биллэрин курдук, кымыс ийэ үүтүгэр тэҥнээх, киһи доруобуйатыгар туһалаах утах быһыытынан биллэр. Ис-үөс ыарыылаах дьоннор обострениеларын кэмигэр уонна аллергическай бу били үүт аһылыкка аллергическай реакцияны биэрэр дьоннорго сэрэхэдийиэхтэрин наада. Оҕолорго кымыс иһээһинэ рекомендациялаах. Көөнньөрүн таһаарар көрүҥнэринэн онно спирт киирэр. Ол кымыһылаабай концентрация. Ол концентрацията тугу даҕаны куһааны гыммат. Бары ирдэбилгэ эппиэттиир кымыс оҥорон таһаарар сыах Дьокуускайга бу манна Саха плем объединение тэрилтэтигэр эрэ баар. Бэлэм буолбут кымыс субу манна кэлэн анал лиэнтэнэн устан бүтэһик этапка барар. Ол эбэтэр бу манна моноблокка кэлэн нэһилиэнньэҕэ барарга бэлэм буолар. Бэсиин 28 күнүгэр утах барыта сарсыарда мантан ыһыах ытыллар сиригэр Үс Хатыҥҥа рефрижератор массыынаҕа тиэллэн тиийиэҕэ. Киэҥ хабааннаах тэрээһиҥҥэ кыттар дьоҥҥо чаас аҥарын инниттэн тарҕатан барыахтара. Гиннес рекордун олохтуурга плем объединение кымыс сыаҕа икки нэдиэлэ анараа өттүтүгэр Кымыһы оҥорон таһаарыыга сакаас ылбыт. Бүгүҥҥү күҥҥэ икки аҥаар тыһыынча бу курдук кыракый бытыылкаларга кымыс оҥоһуллан таҕыста, онтон ыһыах күн 5800 бытыылка бэлэм буолуохтаах. Үс саха мустар үөрүүлээх күнүгэр былыр-былыргаттан ытык-мааны дьону күндүлүүр ийэ сири аһатар уохтаах кымыһы 5000 киһи истэ да рекорд олохтоммутунан ааҕыллар. Маныаха Лондонтан Гиннес рекордун кинигэтин судьуйата Правин Пател кэлэн бигэргэтиэ. Кымыс иһиллэр сиригэр саҥа ипподромҥа 99 сыспай сиэллээҕи сэргэҕэ баайыахтара. Нюргана Егорова, Василий Соловьев, Саха телевидениета, Дьокуускай.